Tonon khunumkha tei ang hamjak bai nakar mungsango tini ang o video makaimani reason wngkha ukong tei tini je sui bwtharmani video viral wngwi tongmani o video go je nukjagui sui bwtharnai ni mung buchugya buni mung Bador Hori Jomatia si buchuk hingke ang si o video go sui bwtharnai angya o sui bwtharnai ni bumung Bador Hori Jomatia si tei ang o video no WhatsApp rogo Instagram rogo nugui si download khaigui upload khaijago tei nakar mungsajago ani chaya suyan tegui aswini kok hambai jotono khunumkha puila jotono khunumkha tei ang hambai nakar mungsango tini ang o video makaimani wngkha ukong tei tini je sui bwtharmani viral tongmani o video go je nukjagui sui bwtharnai ni mung buchugya buni mung Bador Hori Jomatia si buchuk hingke ang si o video go sui bwtharnai angya o sui bwtharnai ni bumung Bador Hori Jomatia si tei ang o video no WhatsApp rogo Instagram rogo si download upload khaijago tei nakar mungsajago ani chaya suyan tegui aswini kok hambai